cofio pam ti adran sal? Yn y 1980s. Reit, mae wedi bod yn bach yn joc yn dyrru ar hyd y blynyddoedd am fwydydd sy'n helpu ni deimlo yn fwy cariadus, falle. Ffordd Cymraeg o dweud aphrodisiac. Okay. Bach yn rôn si fod ar daytime TV, dydy? Yeah. Nice, John. Oysters a champagne al, ynddo? Ges I food poisoning oysters, do dim aphrodisiac I fi. Rhy slimy I fi. Imagine the breath. Ie, rhain y rai falle sy'n dod yn meddwl gynta. Falle stress oherwydd bod nhw'n cynnwys zinc, a mae zinc yn bwysig iawn I iechyd y rhywiol dynion. Felly... O la la. O la la, fel Aled. Note to self, zinc. Mae hefyd yn cynnyddu'r ysfa, medden nhw. O, diddorol iawn. Os gair mwy anrhywiol na ysfa. Wedyn champagne, Dom Pernio, y mynach nath greu champagne. Does neb yn actually licio champagne. Really. Fi'n cysau champagne. Malibu. Yeah. Yn hynna, dwi'n gael gen champagne. Gech chi orange juice I fi? I bobl nawr fel fi Alun sydd ddim yn fforddio nac yn lico oysters o champagne. Na fi. Na fi. So bod hi'n gwybod beth mae Alun yn hoffi? Sticky toffee pudding I fi, boi. Dim oes gen I am. Sticky toffee ar romantic. Hwnnw di'r bwyd. Ie, falle rhi cynta falle yw melon dŵr, y watermelon. Watermelon? Dŵr? O'r sydd y melon dŵr ni'n sôn amdano fan hyn. A ma na lot o juice yn efo. Ma na. A mae fel Viagra. Niagara Falls, fydd I Alun wedyn. Waw. Mae'n helpu'r corff I gynnal acid nitric. A ddim yn gymryd dan. Malin honest. Jaffa fe. Pna da. Naughty boy. Reit, so wedyn ni mlaen, Alun. OK, mae Charlotte yn stopio fo'r watermelon neu dod twch i'r watermelon na. Mae Greg yn lwcus iawn. Calm down, Alun. Lot o'r bwydydd mae'n ymwneud â cemegau sy'n helpu cylchrediad y gwad. Wedyn ni ddim mwy am hynny. Cylchrediad y gwaed? Mae'n helpu gyda cylchrediad y gwaed. Be, mean? Ti'n iawn fan A Alun? wedyn ymlaen wedyn at yr avocado. Avocado. Hwn hefyd, y siap unwaith eto yn awgrymog iawn. Right, beth am avocado sy'n awgrymog? Dyma'n edrych dda pidlan na di. Ti wedi gweld yn byd siap fel la. Swn i'n poeni, swn i'n edrych gyda. So gen i hynna yn rhwysys. Nach chi them arall, fel chi'n rhoi rhywbeth drud i'ch cariad. O, Sian, pan dwi'n dweud rhywbeth drud, dwi'n meddwl fatha Julian neu rhywbeth. Dim avocado. Be di peth dryta ti wedi marad ta? Babi. Ond hefyd, asparagus. Beth am siap yr asparagus? Hir. Mae'n hir. Wowen and thin. A syth. Be dyn ni'n gael ei de hynna del? Llwyth, asparagus. Flat o asparagus, fydda ni'n iawn siwr os, del. Ti eisiau bet? Diddorol iawn, Ti Alison. di roi ni yn y mood, Alison. Ti falle? Diolch yn cymryd lot, Alun. Fe wedi gweithio hyn I fyny awledig rwan. Gradur. Happy wife, happy life, boys. Mae hynna'n mynd ar Tesco click and collect fi wan. Next day delivery.